Get the point. Take a step forward. Aso kwaira kwenye sokia. Na ene mangana kia yoko sokia. Mangana kia kwaigwa. Ngenjo kukwanya sokia. Ngenjo kukwanya kwana. Igaba Nyasaye. Baba Nyasaye. Bakoigwa. Lakini okwana. Aboyo ngora. Okwana. Omanye. Binganiri. Ndiwata matunda. Oseriwato kuregeri. Ringaneri. Unokoli sokia. Ndiwata mayaso mwabwao. Oyogo tebi andi mokonye. Oyogo tebi ndiwata kenda asari. Iga abana ba Nyasaye. Everyone should be quick to listen, slow to speak. Iga kora obe oyo watagara buya lakini weso okwana ohira ngora. Be patient muno muntu Nyasaye. Kabo muntu okira muno muntu Nyasaye. Kabo muntu okwana muno muntu Nyasaye. Igonga when a problem arises asinka amaganaro atatu. Akaro mu cyando ukire asubwo bwo muntu maganaro atatu erimo. Naboko nyoro mungu nakwirete. Naboko nyoro mu akakirete. Eine segienduru. Karo muntu akirete eine segienduru. Muntu akirete wakire. Turi komenta kindi. Wairire. Turi komenta kindi. Igo eine segi esegienduru. Ine ringanelimo. Kwanya n'umuntu ndagara umungaini. Akwana n'umungaini. Ka akwana n'umungaini no taka ko mukwana gendo kende kebe igara umungaini. Ndera ndiriya kane. Omuntu nde naro oresegiyere. Muna igwe gento ogoja kiresegi. Muna igwe swara tarire ogoja kiresegi. Muna igwe swara kana ogoja kiresegi. Muna igwe ko njisota ogoja kiresegi. Amangara ina tata ko basenka. Litangani umuntu ndako gechwo okirapi. Elia kabere umuntu nde nabakwana bwango teba. Oteba ngakibona naigwa. Elia gatatu umuntu ndere esegi. Muna ikwa iwo gutakire. Asichinka cheito. Toko bano bungaini. Na atoko songeta cha Mathayo 26. So akaira Petero. Na abana bali babiri. Agachaka goichana na wechanda mono. Elia akabateria. Omoyone nori noboruru. Wano kwa ati mwibu. Ase oyo gukwana. Wikatebe ekikiro somo yoye. Umongina wikotebe muchando wate mwao. Mwaka wikotebe. Yesu akaira ababiri akabatebya nikikira somo yoye. Ngimoyo kerao. Oboro bokara tigiyo. Igoboro bonge igobora si Yesu. Agateba wikantebe omuchando mbwati. Abantu abange nabakiritigo bali gukwana bali koeresa ekikira senkoro akwanya n'abantu batwale pressure waya abantu batwale sukari igara moyobo aruje gintakiriti aruje gintatari gukwana akiritigo Yesu akaenda akabatebya imeyo moyone ningikero mwewete tabange kero imati ebu kuneba sumbueta maene toka ende na watoka ende kikitambo tiange somere nanaki aya kurati gae baba kurati gae ebu kuya Nyasaye neto chande tutwensi kwenye soma ebu kuye nere gotokonya ngiti nkora kichara bukweta liko soma nje nkora ne ngora oyugwi nyomo cha konganjira rori nkwane kuri umutu nasoma njiweka lakini ko uya ekaro nsomera na kiata chimate
no nyengo ikugu kwa ikaransa morende amo nainche egento ta wakana to kuri buku yanne somere ikugusi rinta ba mo sebekana ndo chingo bachanda no rengo ikare bono mo ikaransa mo kale ngendo keke morende kara mwarendire ninde no mukongo nande ata wimate ngaki agasukake Yesu akagwa maumama agasaba agakora ki bia mono mwana watemire sa usinie sogotema ono wako utingi tine birore watemire na bongo usabira maya watemire bia mona sogotema ebu nani yakabere Yesu yo na bwatiri yanda asen kore yaye ekera chandegete nkikira subugi mubiga arasokoeresa isaransa muigwo burumbwate nine nobo kongu agatakaba mbogendere gusaba ekere mugusaba nyasao ito nero rabe no kubwa asubugi mubweni wonse igabara banyasaye gonta tukobatebenga nyasao ito tali wancha gotiga abantu baye bachandike ekero gosoma gitabu kekurukwa beso inye ekebo kemerongo beri yabate baiga bebeso inye emerongo beri kianda yegote baga let us do good for the proper time we will reap our harvest if we do not give up tigato korama ya ekere tu akorira maya nyasao to nagere to nyora maya nyasao to na togesa maya igabane ba minto amangana mabogo kwana asobogi moboiga aina mangana mabe tiatogesa maya tiatoba abantu tokolangania sai abogo tworokereria abogo towera igwa asobogi moboiga onyo mondo ta korangiria sai onyo mondo ta ukwana mona sai ningora okonyerindi ningora kworokererindi kitabu kama ngune tangani kianda emenongebe nenya gotanga in that race all of the runners run igwa igo nati gonde tansomera kera muma igo soma iya gotebanga abo gimoboiga ekera amonta komunyoka iga komunyoka abanta abange baminyoka ekera baso komunyoka bonzi noyo mukubwa watanga in that race all the runners run, but only one get the prize. Oh, komunyoka. Baminyoka ni bonzi. No yo mobweka. Okonyora ekewa. Akewa makonyora ekewa. Ni ya okonyora. Ekiagara akoriumukia. Wo komunyoka. Igo komunyoka. Negente kia somundu. The runner is such a way as to get the prize. Aba minyokiaba ekereba komunyoka gosomo minyoki kange ile komunyoka niga koegwa ningokomwa nyasaye igakomwa erinde onyora amaya bone kira ko bamanyiga asamangane egambo asamangane gukwana asamangane yoboherania urinde omunwu tosokia amangana mabi urinde omunwu torama tosokia lingana ligotyokinzi urende omunwu tosokia lingana ligokoroko entotari urende omunwu osoki the spiritual word igwa spiritual communication is very important amangana yokwana yekemoika nigarama yaso muntu igarama yaso musaye igarama yaso mungina igarama yaso mugaka one kensomere aba beso inye komunisano beso inye komunisano nsomerangu ntorumo toranya go somono kugusi eki oyokonyara
Giagoteba iga tokwane kene asenge tukumwete tokwane kene asobwanchani tokine goika toikere Kristo ase chinjira chionsi naroro omotwe. Haleluya. Asa amang'ana okwana amang'ana erinda amang'ana aya abaye kene kera abaire yekene intokine goikera Kristo. Muntu akoramo muntu mutu oyo muntu oramo koreta amagoro simunaki muntu oramo muntu ngobwatende gusiri ngaki muntu oramo muntu ogwameteti muntu oramo muntu injengere totakaiti muntu oramo muntu injengere tochanigetiga ocha gokwera sukwera muntu okwana muna iyo muntu yo okwana magana ayo epati yabe muna wakwana omuntu ogenda okwa no betoro kumorogi ata ebyo omuntu ocha gokwera sukwera omuntu igwate yakwera sukwera aye no betoro kumorogi kai kwaruse magana ayo ayo omonwo naro wakwana amang'ana ayo wakwana akorenterera agera kwaro kwomorogi igo omonwo rende omonwo wanekene omonwo tegero kwegento tarie dabga bebe soye amana gobena kianda yateba iga inyamana gobena kianda inje na gotabire kubungo torarwo kera no nkobera inyamana gobena kianda okwana iga kwano tikorwa semenu ya ino kwano kuya okuranyare kubaho buya abaho koigwa na kwagacha mbaga neiri kwagacha igo kwano kobe kurwa somo Kristo kurwa somo muntu okwano kuya kurwa sinkoro chino okwano kuya kurwa somo nuo igo muntu okwana mang'ana amabi kogo na wasoma kitabu ya Proverbs 15 eyemo omuntu okwana mang'ana amabi iga akomorenterera amogera kerigwa kwana kworo kukerokyo ige gento gokwana kwa manyangeriki nayo mugaga gokwana sabana kwana mang'ana amaya onye na abana bawo basabira amaya nebo mwana nagosa kuigwa abantu bande akuikirio mwana kiki ocha gokwe asoko genda endo kumere egoitokwe erarie gwake egoitokwe oino muntu okwanira omwana tingo ibere tinje ayetorione ayenane torukugisa kukiane asokugwogwero basachambaro bakora mabana bo sachambaro bakora maba abana babo bo banginambaro bakora mabana babo bo amang'ana yo tarwa somuntu bw'omuntu onyasaye amang'ana yo tarwa somuntu bw'omusati basacha bande barusijanga borokia abana babo getirianda basacha bande bagenda bakase bitanda byabo bachi kosusu ororo aho susu kitanda cy'umwana we akone nyumba susu nyumba basacha bande abangina bande barama bana amang'ana makongu ngako bana yo communicate ngalo yo mata bana mwana na kwangiri mbaro barenze bakirete bari chinyumba baikaranze to baturutumeta abana bono yaikire omwana ari munari ebarimo agoteba ngakwanire to omwana onde tari okwanire mwana owu no munu owu iga mang'ana yo munu okorusi amang'ana okorusi omunu owu abaye ng'enche gochiasa abantu bonse taba mang'ana yo gotuguta nebo omwana okagechiri nebo omwana okoramire kwana mang'ana maya ayaragache ayaragere omuntu agwanche ogenda si Yesu ayaragere omuntu aitabe chinjire chiao asoso monene kwana mang'ana maya ayaragere nayo umenekana ng'ana oyo mukristo nyasaye kwana mang'ana maya ayaragere omuntu ate asi Yesu Proverbs 15 kumugeka kamagotebe okwiraneria kw'obworo
okoye ni kwa bororo gokendia gento kimwaiwa amang'ano y'obotindi gagosegete ndamwamu omogaka naye kore omochie mana muno ogokwana mong'ina kore omochie mana muno ogokwana kogokwana amang'ana amaya nebo borore bokoriete mana gwebanga mana kwekontroli erinde amang'ana agokwana tagere esegi ebong'ochie abanto bande mbare bakorarama abanto bande bobiga nkoigwa mong'ina nabo mong'ina agokora moto amang'iti omogaka mwaka omong'ina bagokora moto amang'iti lakini rende ase eng'encho abagaka toemererie nabo tokoremereria ekiagera Nyasaye igatete ng'a abanto ba Nyasaye bakore geke baremererie kwana amang'ana bono erinde amang'ana ayio akora amang'ana amaya. Proverbs Psalms 19 verse 14 yegoteba iga igoro gocommunicate igoro gokoerereria igoro yoboererania ong'aki ogokwana amang'ana yoboererania buchia ase abande naki egoteba. Yes, Psalms iga agoteba iga ayo monene egetare kiane nomobori one anchera amang'anane nebirengererio birarari ibere ateba 15 sawa anchera amang'anane arase enkoro yane igo obogima bwaito okoregere bwaito korase enkoro oyo okoigwa igakoroka Nyasaye oito ogotebia igakoroka Nyasaye abana baminto kwarana Nyasaye ekero gienchara kwarana Nyasaye ekero kia obokong'u kwarana Nyasaye ekero ochandegete kwarana Nyasaye ekero oigotete kwarana Nyasaye ekero okoramwa kwarana Nyasaye ekero ore buya tokwana Nyasaye ekero otari buya. Isaya 49 yokwana amang'ana aya igo tokwana Nyasaye ekero totabwati omochando tokwana Nyasaye ekero tore omochando igo Nyasaye oyo ito kwana nere chingaki chionsi moererie amang'ana ao motebia obokong'u bwao motebia ebirero biao motebia ebigochandete onye omong'ina ogochandete tebi Nyasaye onye omogaka ogochandete tebi Nyasaye nyabana mochandegete tebi Nyasaye ase omanyete gochandegete tebi Nyasaye muno okoramwa tebi Nyasaye muno banto bakogekete tebi Nyasaye. Nyasaye oito akoigwa omonto Nyasaye oito akoigwa omonto okorera Nyasaye oito akoigwa omonto okorangerigwa akoigwa eriogi erio imuno kemana gobere goteba iga iga goteba inwa abanto bane ninchimosa ase chiero ninchimosa ase chiero cheino mokoreki moigwete mwesiekera aroro mwebisaroro ase engaki enke goikenda mwamu eyo ebe yakora ekeke iga abanto ba Nyasaye kaiwa bwente gosoa ase chiero chio monene kere basoire aroro barangeria omonene bakwane n'omonene bamotebia omonene endamwamu yachire esensei amang'ana achire ase ensei n'amakong'u momote Nyasaye oito totiga tochandike totiga togwase amatemwa tiga tokoganya Yesu nekero okoirana otoinyore igo Yesu agoteba inwe abanto bane ninchimosa ase enyomba yane erinde mwesiekere ekero mwesiekeire mokwana amang'ana manene mokwana mo nainche mondangerie nainche ninso enyomba yaino nainche enkarasa ase enyomba yaino iga abagaka ba Nyasaye abang'ina ba Nyasaye egento ekenene eng'ekaki ende yonsi soa nyomba mwa Yesu oikaransa aroro abanto mbaro batarasoa ase Yesu abanto mbaro barase bare bameete ase bare bataranya Yesu
asomo gasorero nincho asomo nene osa nyumba mwaye wekaranza asali okwana munere kare wakwana munere naigwo gusaba kwao wetasetere Yesu mana ngone yeme okwana iga omonene rora igwengalera rora omonene ngosokale kurwasaye soa kurati owe kurati uba umonu rora omonene ngosokale kurwasaye soa nyumba mwaye atara sokate kuya bantu baye rora omonene ngosokala ati kombe kina soa nyumba mwaye elinanya utuwe wakana kale amabadaiga abantu bameta asense gususuro asenge njebe byabo okomocha kuwe kwa manyinga asense ngoba limo wete maisomorore nesete kogendera kobisa abantu abayitetwe soa senyo bere sai soa subu ibone sai omonengo sokale arwege susuro asabantu bakole bibe abantu abarasenze bangire Yesu ngo cyane ense tekonyera kubabisa ense tekonyera kubigirira ense tekobakonya ense teokonya igeze neziriwe n'abantu bari barasenze ense neziriwe n'abantu bari bagirurenze abanyasaye bayikira wasoa mbabe n'obugima bwa kare na kare abanyasaye bayisire kogweri ogeri mbasoe mbabe n'enyasaye mbabe na Yesu bataramo bagokamo bateramo bakwanamo abeze mbasiriwe amonense bari bakurama abana magana marito mbasiriwa munense bari bakuragereria mbasiriwa munense bari babuchanda mbasiriwa munense bari babuchaya mbasiriwa munense yo bari bangita abanyasaye mbasiriwe bari bangita Yesu mbasiriwe bari batali kuwa mwana yasaye mbasiriwe nense igense tekubwa cyase koba ense yo igerasiriwe abantu baratwara n'ukubwa imbali y'abayigurira ubiri nyasaye basori me nyasaye basori suburu nyasaye mbamenye mwana nyasaye goika kare na kare bana baminto buri moto mayete mburi biya igobora bakongo buri butindi so amwa Yesu no turamenye biya so amwa Yesu no amangana mayari memwa Yesu obutene nguboro memwa Yesu obuyamboro mabali yoyo iti Yesu Kristo nero toli mu wakana kare nero twanjire nero bwato mubango monene asore na sende nero wete Yesu Kristo akwasenje icho igabara nyasaye kinale kubasaba onde bwesi wakwanire ngana libe musabo kwabira onde bwesi kwarekire kachutige onde bwesi kwangire kandi ukitige mwana ngo sokara tukwa bibi na biyaye kitabu kya sa Jamesinye kimunga kamo Jamesinye ni bata magana isano Jamesinano ekebo yakune sita ibate ntogo kwana so asomo nene ikinege taraika abero yomino ikinege taraika engana gwasoga Jamesinano ikomi na isano kumene isano nemo Jamesinano ikomi na isano nemo yewote baiga so asomo nene nyoro buru twakana kare so asomo nene nyonyo buru twakana kare iga asomo nene no buyaburi asomo nene no guturika kuri asomo nene no amayari tebi uyo mina kwabire yewote baiga tebanie bebye ino inu aseinwe na gosaberana
Monyoro kogweni, haleluya. Toro kiranie bibe. Nande to saberane. Nande to sabana mabera. Ndono kuwa wakanda kare. Owo saba. Kwa manyiro borunge. Ni okuri na gento kimwete. Kora saba mabera. Kora saba kwabera. Mwana na kuiwa setira Yesu. Lakini watanga nincho na ole bibia bya balire. Nje ninkwabere ebe byao. Nje nintige ebe byao. Igo orokiranya ebe byino. Teberanya oburunge. Teberanya amaya. Ntoba na maseni. Yasa utabaseni. Yasa utabarende. Toteberanya amaya, toteberanya bibe. Erinde twayo kamera tataga mwana uminto ngabiri. Mwako minto ngabiri. Mwana minto ngabiri. Na kiesa watabanga ne chwa sende nonye byeno byabalirire. Muna byabalirire mosoe nimba abere murabese mosoe mubabana bane wigakana kare. Tigata tu itaba kwi ya Yesu Kristo mwaborito. Taworoka sawa. Sikawaje busia iga mwensi. Sikawaje busia mwensi. Iliyo tosabe tumego soka. Sikawaje busia mwensi tosabe ilimu mako na chinga chino. Sikawaje busia mwensi. Bia mwana sukusuka. Sika mwensi, sika kabisa Pastor Mataranjo sabe. Tuakore program yetu kuri alero. Pastor Mataranjo sabe. Use kwarosa tiae nkoro gusabanya kwarosire. Bia mwana sana, bia mwana baraba minto. Tokoro gusaba. Umuya tatu tinyasae. Bia mwana kuri alero. Kero watu anchiri, watu ikirekerengeke. Monene kwana mona intu na kero yomo mone lero gukwarurite tukoreiga twikirikerenge kiiga twegiri amangana monene kwaganitie aso mone ndakora muno kwani kwarenge na ikine bikira sama okawo nyebere abana bawo bakirega iga onsi mbatatu guturika kwao monene ba tusabe ukwabira tusabana mabira ikira ntugani tubuya bwagwa kana kare na semeirie bana bamintekera bakogenda ogenda mara barabwo obarae baike buya nende mabitumirane nekeko tokwenda chinga cyabo yasawe tutwagate mya Yesu Kristo eyoro mabori cho mona basini. Get the point. Take a step forward.